Сәлем, достар, сіздермен бүгін мен Ақжол. Егер сіздермен Free Fire рубрика или басқа ойындар туралы записать роликтер арасын десеңіз, осы каналға тіркеліп, лайк басыңыздар. А ертең не уже ол туралы комментарияда оқып көремін. Бәріңізге сау болыңыздар. Лайк басып, подписаться етіп көріңіздер. Сосын комментария арасыңыздар, қайсы ойынды ойнайын. Free Fire, Brawl Stars. Сау болыңыздар.